trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith would be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith would be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith would be made stronger in the presence of my Savior. Oh Jesus, my God, I will call upon your name. Keep my eyes above the waves. My soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. Ya, tai. Ya ole abanoa nei tu inatu ile na fanimo matafeu. Fanimo matafeu ya masalo vaenga nei pe male lua la olo kavaina ile lato ole au lato masi mai to telo la sala fai. Ya lo to abanoa nei. Ya, moli faftaile, tai fono molo wamanoa. Ya, a molo tosi la fia. O ausa o wa o ngai vai poli. Tau sanga ya fe masla wono tolu wono fa ono lima. A leono lima sa ve aya ma deputy head girl. Ile a onga lea. Ya. Aya fa no lo le ai se se tata mai ya ma to suinga. Ale o ata
afi. Polo kalame ai tima pali I de wa tere tolu sa fa longo ai. O fa longo la fa petala I ti. Ya pali. Ta fe lo ai oile. Ya mai poli. Ale ta wasa no fuanga. No vili lo le la tama. Vili ai ti po fel no fuanga fa yele fa fi fianga mai poli. Ya to vili atulo sia tam. Papa yo oi ya awa wa fi afi. Wa uma fa so ole ba yaso. Ya ai o manatu. O te saula vai fi atongi se ma. Peso soani le tato fa mo tato wa oma. Ya ma o fitu sepuluh fa na yo tau sanga. Ole lau ole mele wo le ba ya ni sol mato suinga. Ya sama to ya ma biskopa. Ya ale pa pe awa yo Ya ai e oi lava na lai titi. Ya titi ya pa wa e ole pea. Ole ele telefon tara lo matua la ngai e fu ale seren. Ai ba te fa mo na itima masi atale o te vai atu ai o te loa. Awa ele misi ala pol kalame o te matamatai. Ya telefon ya wo ya kristo ya tato sibala mate sela tala manuela pea. Soya. Feio mundo não tem. Masalo lewa fanga solo le tato beata mafa ya ya pepi ya bato malawa tu
O le whau whalainga, le sā o tātou tina, whanimo, Feanu tu. E uso pele o lau ke miso, ia te o tō le ali. A wā o saunia le lo whamamau o tangata whātua o tātono. O le atua o le whāroa lea. A muia e whānonoa, a wā e whamawhanawhanaina i lātou. O lāno tātou wali, o hau nei o le toi tuhu ma le ola. O le whātua tua mai a te au, e ui lava ina o te o ia, ai ola pia lava. O tangata o lau mau e o whātua tua mai a te au, e le o ti lava i lātou e o i le whāwau. O le nei, ia aua le atu hale o tō loto. Ia o tō whātua tua i le atua. Ia whātua tua foi lo tātou wali o Jesu Keriso. O le na whaola ina mai mo i tātou. Ua whetalai mai o ia. E tele mea no whai o tō le maotoro tamā. A wā pe ana le ai. Ua o walu e sa ili mo o tō. Ia tātonu foi o tō ma le whātua tua. E le mawhaia e le oti po le ola. Po angelu po ali. Po e malolosi po mea iona po nei po mea atali. Po le mawalunga po le loloto. Po se tasi lava mea na whaia. Le mawhaia ia mea uma. O na whātea e se ina mai tātou mai le alofa tūno tele o le atua. O loi lo tātou ali o Jesu Keriso lea. E le aiso tātou e ola mo ia lava. E le oti foi mo ia lava. A wā whai tātou te ola mo le alive. Pe a whai foi e oti tātou, e oti lava mo le li. O le nei, pe ola pe oti tātou, o tangata lava o le ali tātou. Ia whawhetaia le atua le tamālo tātou wali o Jesu Keriso. O le na whanau fōwina i tātou i lona alofa tele. Ina ia ihu le whamoe le ola nei. I le toe tu mai na e woti e pei o Keriso. Ia iu foi tātou i le tofi e le pala. E le ai se le anga o iai. O anganga uma o ia mi o tonu. Ua i le ao le atua lea. E le toe o fo iai se mea ti ngā. E le toe uia fo i o whainetā. E whapoto ngai. Wa tatara ina no tātou wari whai tutoa le ani. Ina ia uru whale o nānu whanau. O e ua whātua tua o mai a te ia. O e foi ua momoe no na suafa pia. Lau susunga i le whawhiangainga li wa ana. Lau susunga i le taitai o le sauninga. O le sāle nei o lo tātou tina o whamana reina i le atua na ngā guenga mawhiau. O ona sauninga. Whawhatai.
Mori mai pe lenga o tātou tina e ala ia ma teu whangala au, ma pale. I le swafa man malo tātou o Iesu Keriso. Le vea ilo u leo e whaima sui o le kalesia e whakasa Sandringham nei. Lau te whawhelo ai, ma whatalofa atu i le paia ma le mamalu o sao nei. I lau sunga le tiakono ma tamea ma le nofo alo. Tainane ia pa iyo sunga I whawhiangainga tono lo tō ainga me se le pa iyo ainga lua. Whawheiloa ia te fōi I wō ia e me se fōi e masani ia whiana. Whawheiloa ia te fōi le pa iyo le pulenga a maunga kiki. Sunga le toina ia pōniu whamausili man whaltua ia aniva. Sunga I whawhengainga mō lātou whatua ma waave ese o le pūlenga I nofo ata e kālesia maulotu. O te whatalofa atu fōi le pa I o le kālesia Sandringham nei le nei tai au. Soifua manuia ma le soifua lau lei soifua maua wa ala whai mai whanunga le lei. Ia mai se ia le whatalofa whaptoa le tina pensone ia tupe o lo tātou mafuta mtapua I whatasi nei tai au. Ia le tua lo na lofa mo lo nanga le lei ia ua ia whangu I tātou le nei tai au. Whafauina lo tātou malosi ia awa lo tātou whamoe moe to sauninga o le tātou tina pele ia whiana. Ai o maia o na tātou tāpua I le tua.
O ai e se o te fefe ai. O le li o le malosi o lo ola. O te matau ea ia te ai. Ana o le fatu tua o te iloa le anga le lei o le li i le nu o tangata ola po o whawai vaila. I nā whātantali atuia i le li, nā loto tele ia, e wha malosia fo ia lo loto. I nā whātantali lava ia i le li. Tātou te tā. A nganga pa i aelo mātou so soan sili, po e sila lo fa mai le fa moe moe o le nei tai ao, o toe sao ninga o si o mātou tina pele i a Feanu fa animo tu. O mātou pot o e whatou wha i a te ia, i ona toi teimi lunga o le nei lau e lele. O mātou pot o e wha fo i le vi inga ma le wha tai i lau o fio. Leo o mātou te talo ai nei, au ina ifo le mana o loa nganga pa ia, e tauto loa ina o mātou tangata le nei tai au. Ina ia saveu ina ai lo mātou whātua tua, ina ia mātou whai ai le nei tāpua inga le moni ma le wha maoni ma le wha utauta i lawa fio. Ma ia i watu i lo vi inga e wha vavau. I lo lava swafa Yesu o mātou talo tuai nei. Amene. Ala le lalo wha potonga. O le pese fitu o le a tātou pese ai.
O le whaitawina o a whiompaia lo tātou tua. Ua whiwhilia mo i tātou i le neita e au, le tusia le perfeta o a mosa mai le whenga inga tuai lo nam tau poi fitu. A mosa e fitu, o le a u whaitawina mai le whaiupo e sfunmal wha, e whaangata mai i le whaiupo e sfunmal fitu. A mosa i lona mtau koe fitu, whaiupo e sfunmal wha, e whaangata mai i le whaiupo e sfunmal fitu, o le a o whaitawina. Whafonga ia, o a whionga pa ia alo tātou tua. O na tali atu leo a mosa ua whape atu ia a masia, o te le se perfeta nei, o te le se atali foi o se perfeta, a o le whanga manua, malenga lua i suka mou. A ua avea ue le alii sa o muli le lafu ma moe. Ma ua whapea mai le alii a te a ua luia, ia e vavalo i lo nu o Israel. O le nei, i nā whaalongo mai ia i le a fionga le alii. Ua whai mai, a ua le vavalo ia Israelu, a ua foi le tautala atu i le a inga o Isaako. O le mea lea o lo whapea mai ai le alii. E a vea lau a vāma whawhine whaita anga i le ai. E pā u foi le pelu o ua tali i mau a whine. E vai ina i le fua lau whanua. E oti foi oi le nu le anga. E matu a tā whea Israelu a ilona lau e lele. Ia whamanu ia mai le atua e ala i le tātou whaitau, whalongolongo ia nā whiongo pa ia. Ia tū mau foi le atua lona lava vi inga, nei e o i le whaavavau lava. Amene. O le a tātou toi vi atu i le atua i lona vi inga e ono sfumatolu le vi inga o le atua.
singa ina atu le porkalame o le tamai a mata me tui o le sui o ainga i ono su oile ma le slide show ma le pese a le ainga ia e muli le mo le mau o le whaifi au whaafitai. I le suafa manu malo Yesu Keriso, le ao le kalesia, o te moi whatalo whatuai, i lau sunga taita, lau sunga format, lau sunga whatunai, ia e me se fōi o lau au wā. O te moi whatalo whatufoi le sunga le to ina, ta maa whatonu o le pulenga, e meise o le whaletua, o te whatalo whatu whoi, i le paia mawalunga le au whai ngā ruenga stofia le atua, mau tau whaletua. O te whatalo whatu whoi, i le sunga le whaletua. Perisi. Sunga iawao. Whaletua ma le paia o le kalesia. Whatalo whapitoa mō sa moa ua poto mawhia le neitai au whau. Whaftai le alofa le atua, tai manu ia mai, soifua, sunga tai, malona waat, pa ia lau whainga ruenga, ma sunga toina, ma whaitua. Ai maise, sa moa wawhia. Ai lau o maua, le lofa ma le anga le leo le atua, ono lana tausinga. E ui lava ina ua, o mai lana wala au pa ia i tu tono ainga ngalua ai mai se foi o le sunga fa fenga inga ma fa tua ma pa ia le kalesia ai tari tonu wa taufi o fa ia le tua me se sili mo tato o mo fonta pena le tua lo tato no fanga tato te mafuta fa ta se mai o le fa taile o te tua tu lava o ai. Ua mafua o no uwhaia le neitala. E mua o no ua watu vai maru i puenga. Lau nganga. Ma le paia. Ma le sunga whaitua e maise. Le paia o le kalesia sunga iawa. A tō manatu i le taimi e le itoe o mai ai i le tinao le ainga whani mo Feanu tō i tōnu a tātou mawhitanga ma le tōnu a tātou sauninga o le fesili tuli loa lava lea a le tātou e kalesia i atea ai maise o tātou mātua whale nganga o a mai Feanu lai malosi o le whare i lai whare aso to na ia sasto na ia sale misi aso uma o mai Feanu lai manu ia whaftai o fare lai la lo i paroa lai alu la na poi a o to tonu lo loto e ia mele o te no forma o se me ua sao matatau o na o whaeloa whapea. Pele. Ia. Mo le sila fia tatu e kalesia. O le tinao le ainga. O lana upu lava lea ia tia. Papena foi o mato ainga atoa. A mai. Ele mana oe. Tau mai pe whaeloa mai i le sunga whawhenga ma whaitua. Ai mai se pa i le kalesia. A fai mai se sia te oi, feo le te malos. Le te malos. Ai a mai nisi o mata wainga. E mua vili Feanu. Mua vili Feanu. Tau iai o le mai ai mai.
Au I to tonu I o lea e a fifia I e Feanu e le manao lana upu ia tia e le manao whaatinga ina ona mātua whalenga a maise le paia o le kalesia o lea e tele fe au mga ruenga sunga whawhenga inga ma whatua a maise o le kalesia o le asa sa muli ana mua ma wheloa I ma whatua ia perise ko mai whaimo le tarima moli atu le la tona I la sa unor whatua o a mai Feanu lai marusi a o le sa whamantunga o te saua le lotu le asale e ma mawhai lo loto lana o le ela o sau e tali whamantunga uma le lotu o walu ma whamantunga Feanu atu le whaima lotu mātaratara no o fisiri loi e ila fisiri le fiwhai atu I o lea o lea e ma mawhai lo loto o lea no o winu whamantunga ai na sau no mai le whare tua e te upo a mai o whaatu o le te manuia o le te ili whale e le o si la fia o le te ili whale mai ia ka le whame e se mo iai langa o lai e pisi I whai whia umaro whai kua o le awawai I fo e le mea o leo o uma o na whaafofonga tato e kalesia I mori mau o le lotu whale ainga o Feanu e le toe oa I e sa utala o leo o si la fia paua leo le vaenga e o I e la utala o le tausanga na soifua mai I Feanu o le afe iwa se lau fast food ma le vadu tausanga leo na soifua mai Feanu I le aso ono mei fitu sefulu ma le lima o na tausanga fitu masina lua sefulu ma le fāaso tolu sefulu minute taimi atoa lea na soifua mai Feanu o le aso lua sefulu fo ma le fā le aso lulu na wala wailo na matai I le afo sefulu le taiao whapenau na longo le sunga whawhengai na mawhai poipo ia mati le lua afe ma le vadu sefulu lima tausanga iwa masina lua sefulu ma le fāaso tolu sefulu minute o le mamafutanga ma Feanu o le whaipoiponga muri a rea a se unga matupe I te tonu o sendu ngevi o na penisione ai lolea o le fianga siri lea ia I maua uma o na whaipoipo e se unga matupe tu ua ai loa leo o le mafutanga o le soifua o Feanu tangata Feanu Feanu I melelei o la umuri maulea e le manao a Feanu e whale tonu se mea po lea lava le whaingata pe le o maua lea taimi e Feanu a Feanu I maua matatanoa whasoa tau pule le matou malanga tanono mai a o le malanga I o Yerusalema do whai atu ia taungata tele o le upu a Feanu ia tea po le ale taungata paua le mea manaumia o tātou na o le whaitau le tusipa ia ma whalongo a tau te le o sāwa vali
ma vaai le mea na fioaʻi ai a fioaʻi ai le faaola le ala lava lea o le naunau o Feanu ia matou o le na matou o e ono vai aso na matou ave ia so malolo ai lima vai aso na matou malanga ai fai mo fia ia sa fa pe ai fe i taua ma fe vai inga i o ia tunu e o foi le fa soa e tau mate pe tua inia sa matou fai lotu ma sunga fa fe ngai nga balona fa le tua o le fa marosi au lea ia I maua matou le matou malanga Feanu matamea nu o ina o ina o fa manuia le tua le autonga fai nga malanga o a mea tau te manao mia e fa alava le tua mea tau te manawa o le upu monia e le na tia o le malumalu nei o le tua ma o te le fai a fo si tala fatu le ufa fonga o mato e kalesia me se mato fa le nganga fa matala fa mori mau e mato a mato vai ai o te ia te au e se o la ngona no o mai sa fo fu o mato ta fonga a te o tano no mai le tina rai ele o lava le mato tupe I e fa o ngai e tongi ele mato malanga le ta fa fo e mana o mia lali ia le ala sa ta talo ai le tua pe on sa onore sunga fa fenga e fa lava le tua me to se mana mau te feala fan fango o Feanu lo foi lunga kole to turi Feanu lalo o foi lunga fai loko fa kole lenga ka ngoa e nga mia se kupe mo ka ko cruise le I naila vai tafe o naila fa kuia wole le e kaunga fai lo a fai ka o kupe e a fe ta la America le tonu e le lo ma to po feme na sa o tu pelea ala u matala le atu a sa tapuni la to le to tu la lo ma fai le talo fa stai le tua tau no o sa no anga sunga fa fe ngai e fa lava le tua lo to fa soa o ame to te mana wai si la fia le tua e se fa ngalunga ta o no winga o Feanu fo no su fono ele tau sanga te nei fontele sau tala fia mai la na usu nga fono matala no fa matala o ma mame o ma o fia o fa tolu no mo na vano o si fa kai ai o lo pico lu manga lenga kofi o ia e paula vo le vala au o le tua I tai fono le fono ma fu ai ona mo o na vano e tolu saulo mala na mata upu o le mata upu watu ale matou pulenga o le fale o le matou pulenga taimi mua ale o su fono ai Feanu watu ia ai o watu e faise marolo ia o matu tua foi le soifua nai lo matu tua manai tina fainga ta ona ta oto I lalo momi foloa fainga ta foi na tula e pa o to tula la le na sawe a mala na mata fa mala na mata pule ave le toina pulenga fa tadi ele ma fai ona e ar sa wai o le toina ave na mata upu o le mata upu e fa ui mai le sunga fa fe ngai ile au dot o fa fe ngai o to finga to ina ma fai fe au ma wa yo no fai lo I fo le tato pulenga ia na taria e fe o te le lo se taimi na sawe fe anu tala no ma o fatuna sunga fatuna I fai lo ia ila na mata upu uma to finga le strona ina luatu fa me ya ta o fia
o le ale wa fifia ngai ko fi o fifia ka pe me ko finga vala o mai le sunga to ina o ke lua alua tu lua fa pe ia polea fe loa i mare to ina fa fe tai le sunga to ina ya fe o le o fa o mai e sunga fe tu na e la mata upu ai wo fia fo i o le me tau na fai e le o sila fia la to le me le la o ma fu ai le fa mo le tato pulenga ta lo fai le wa walu a o ia so na ai to tonu le usunga fono ale pulenga male matanga luenga le ai le anda tala noa ai ma fai lo sunga ya fetuna ya pe ona fa tu sunga fa fe ngai sunga toi le ai la le usi la fia u ma tato pulenga fa mo e fa fita ya fe wa a o ia so na sao ta ua e whai loa atu i to tonu o tato pulenga mea taun wha leia ma whai tonu o tato pulenga ona o le manatu ia ia o umaro na taimi na usu whono ai ai wa ai ma mao isi ti nā mata mao le tato pulenga ma fu ai ia whaafitai tina o Feanu e le tau whailoa ina lona soifua ngalue ma lona soifua o ono sila fia. O le tele au taimi e peia e mate ula ma ia whionga mate whio tau. Ia nā onga ia luai. Kau se ima e a leia wa onga o ngau karangore sunga whawhengai. Pe maua soa wa ngoe ke la unga i kako auluku. Ai pe whaima ia ma o ma ke ula. Ioi. Au ka ngaka e seri songsonga makawi. Koe au, koe kasi ngā ka upu sunga ia tiata. Au le wha moe moe e wha ai umai ia i lana whaife au sunga ia whiatuna. Lana tau mawhainga. Ua le tau nu. Lona wha moe moe. So se whaife au a, so se tofi e la unga tatu e kālesia. Lana mai a la unga e o umatanga te wha wheloa. A uaru Feanu lalu le fi whaatari mai le tofi. O se tofia. Su mai le sunga ia Josefa ulea. Su mai le sunga toina ia Turumoso. E le ifo ia Feanu po o le taita ifono po le a le. E alu e lalu whaafeloa ia mai talaunga. Mai talaunga. O aso sa mai atapena ngā sunga Featuna. E whaafitai ia Featuna i mai talaunga. Lau anu. A ke masalo ke lo la unga le i le whai. Kai minga le koe awai mai sauninga. O la unga ma Feanu le whaila ma whiawhia. Le anga o avea whangau. Waku whaila ia Feanu anga la unga. Awe ku ilonga sa. Waku manga kuspalangi ia. Kuspaia. Ku ilonga sa. Lango kusi e su e hai. Wale asi soma ko mfengsu su e kuspaia nga kusamoe. Mak whai kaua. Ioi. Ia ai semba whakanga whangaroka. Whangaroka. Ia. O se tangata e alu e mamalo na whatuatua. E whai ala utala il matuai. Tele o maliu. Tino. Wātua le paia mali mamari. Masani no vai. La popo. Ai o taime vala awai le tua. Ua la itia o la totino. O le tinalia, Feanu. O lona tino alea na foa i mai le tua mao na foringa au le lei. Lea na umana oi. Lea ai anu maia. Lea ai anu maia. Ono le tapua inga ne te uomi. Au tau sila sila i. O pae a ena le lei o na foringa. La poa. O te whamaunia la utala lea. Te leo tangata maali liu. Ua la iti atino. Au tangata lea.
e alua ma lona tino na sau ai mai le atua le a ua toe fo'i a wheloai ma lona ari o i e tau mai ai Feanu ua atoatoa lona fa'atuatua ma lona talitonuga i lona atua le a ua toe fo'i au mai a le atua i le matagofie ua toe fo'i a i le atua tumau lona matagofie ae pe oti a e lē uma lo'o fialu ia Feanu e lē uma la saunoa mai fetalai mai a le tamaoleaiga lea po family service o ia na sau fetalai ai ia amuia matamea ia o le foi la alu fa'afia o le mea e faigatā e faigofie e toe faigatā e faigatā tele se mafutaga o matua mafana galulue e fa'atasi e lē mafai ona toe fa'aluaina asesi o la'o molimau mautū lea lē mafai o lea ua fo'i Feanu i lona ali a o lē tumau ana foliga i la'o va'ai taimi uma e lē faigofia ia o Feanu fo'i o le tele i o tagata gasegase e alua Feanu avei fofo avei fofo o le tele fo'i ua manuia sa stroke le mafai savavali ma nisi tulaga ua taufutuli savavali ona o le alofa o le tagata lea e o fo'i i le faletua o se faife'au pension na o'o ai ai tagata lea o'o ai tagata lea o tagata e fia fesoasoani i so se isi lē mafaina tu'ua lana galuega alfa ia e tele ai si mea ae pea ona fai e lē tau fa'amatalaina le auaunaga Feanu tono tatou ekalesia ia Feanu talitonu ia ua lava le tala nei te ua toe se atu se stala e lē sa'a a o tala mo'i uma ma fa'amau ia tala ia ua ou tautala atu ai luma le aufaigaluega e mese fa'apotopotoga fa'afetai tamafutaga tele nei tausaga ioe tele tausaga 15 tausaga iva masina 24 faaso 12 minute oka te masalo le ia ma sesi potopotoga nei mafai ona faitau o mai taimi lea le ope na o a'ua ioe ou te lē tusitusia e lalo ou te mafaufau ai taimi uma failoga na o tagata e tumau le alofa i lona to'olu ai tumau fo'i le fa'atuatua ma talitonu le atua e mafai e le atua mea o le fa'atuatua o Feanu lea ua feiloa'i ma lona ali leai ase mea o fa'aletou failoga fo'i na o le leai ase mea ona foliga lona tino o suia o le tagata ua alu ma le fiafia ua leva na feiloa'i ma lona atua e i taimi pe fa'alua ona o le fiafia i le tala no so o le mea le famai o leva na overstay i nei i le lalolagi o leva makauga atu o fa'aku'u iau kala i le magaisi fa'aloga ia aia o le mea le fa'akalikali Feanu se'i fai le finagalo o lona matai lea la ua fai le finagalo o lona matai lea la fo'i na ua alu ai ma le fiafia ua iloa ua i a'ao o lona atua ia Feanu ia wa nisi tulaga ma tatou mafutaga ia fa'amalulu atu sa tau mafai a tau mafaiga e mafai ai ona fa'avae le aiga ma fa'atumau le aiga i le talitonu ma fa'atuatua pea le atua lea na mafai ai ona fa'amaua'a ma fa'amautū le tamafutaga i tono tatou aiga ia setaimi pu'upua ana se minute se tasi e talu ai ia se'i o fa'aleoina le agaga fa'afetai o lo matou aiga e le'i maua se avanua le po family service ia Feanu o le aiga sa matamea ia le aiga mai auala le aiga mai i safa'i ma fale alupu e momoli tele atu le agaga fa'afetai lau tautua sa fai le aiga
so se mea o mea uma a mata mai lava I matai o le ainga matutua e o lava I whana ma nei o pespesenga tamaiti o le ainga na watuana po mau pena e whalongo ia whamaruat whamangalo mai se a leo o le ainga ia whamangalo mai fo so se ta mafutanga ia pe o le mori mau pupulea ai ua mai a mori mau o le ainga o le sauli a le atu le vanoa le anga le moa se vanoa le kalesia I le poor family service e su mai apo ai sesi o le e kalesia e fai atu se mori mau I le vanoa le sa tu mai la ainga ia le o malolo la ia le atu tato e kalesia o ai sesi sauli on mori atu se mori mau ia manuia tele lau malanga Feanu manuia lau sunga tai manuia lau wa ia manuia le au whaingaruanga tofe le atua manuia le kalesia ia manuia samo o poto whaftai ale ia la fa wa lo tatu po Colombia e lava u foi mesu tatu kalesia pa foi la mon mau a le ile va no le tu mai tsunga matame a mor ia ai o lava so fu o lua o Feanu ele to tau mo no wina ya ai lava no leila nei mo tatu ainga tatu slide show ya ma le special tatu ainga le fa tau wina le pola so no fu ia le taila nei o to fa ftai
Kira mo lagi, kira mo tuma. Pungi. Ready, ready.
o se mōri mau pupu le mafutanga matina ia i le kalesia i le vā Feanu ma umperise. E i le tusi e fia lava Feanu e tau loto o no lona whātua o le mareko e 5 pai po lusu valu ma le totsu whā o lo iai upu nei. A whai o te pai atu tau lava o na ofu o na o mano roa i lea. Lo wafi ne o lo whātua o e mano roa i nā ruia o e manuia ma i e mano roa i lo mai tinga. If I touch his clothes, I will be healed. Daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering. One of Feanu's favorite Bible passage. A whai se umi sa umori mau, e sanga umi. Nanga wa umi le mamafutanga ma le leitina. Ma toe tele mea e mori mauina. Ia e whawhitai mori mau le pōla songofua, a mesen mori mau o le tamai a matamea. Ia lea ua le se lau i pepo le mori mau ala tutu mai lalo le lusfu. E osi le mātou whea ngainga ma Sandringham, i le māsina o ki topa lua o iwa, o le tasi leo ma tā whale lau lotu sai ai, o matamea ma Feanu tu. Fōuri ma tā whale o pion tā ua le sunga a matamea, whatua uma lava o na whai poipo ma Feanu ai materi i o mai i le tausanga e luafe ma le iwa. O Feanu sa au whai pese, au talavou, ma futanga tina whai a onga i le vasenga laiti o le aonga sa, a o le teu tupe fo i le aonga sa i le luafe ma le iwa, ma le luafe sfulu. O lua i lotu fo i whaafitai taru o na mau mai i Sandringham, lotu tāru sanga ia le amatanga lava le tau sanga mua luafe sfulu. Te mana tua whaamauina, sa tu lai ai Feanu, e whaala e au le kalesia le lato whainga malanga i le tausanga fōu, malana whaamalo si au, ia ngā lulu e whaatasi le kalesia ma le lato whaife au fōu, whaatu na i ma perisi, e le ngalo ia tea. Ai peita, i le tausanga na soa i luafre sumatas, tasi le mātausanga i Sandringham, ma puta ma Feanu, ai wha vai mai Feanu ma le whaia o ngā saa. O nana mafuanga wo o le taimi ia o mai ni se tau ave ngā ruenga ai se i whaisi nana koma o lana upulea. I le ono masina mua mai le taimi na mātou wosi whea ngai ngai a o ki topa se ia a mata le tausanga fōu, la matanga o masina o le tausanga fōu lua o tasi o. Sangi fia i o Feanu i le lotu ma whai mea le au lotu. E se le fia. Tau la mua le tele o mea. Ae, whanga solo atu le afo le tausanga lua o tasi o anai whai unga tausanga. O vai, wai le suinga i le sangi fia o Feanu, ma wale tau la mua le tele o mea whai. Wale tutusa foilo na nau le ngalue lau vai. O te rei fesidi ala ia Feanu po le ale mea o tupu. Ai sa o masa salo lava. E eian tala e lafo mai a tau le tele o taimi pe a matala noa. Ai maua fo i lau whaalonga wa Feanu e tana noa lau tele pe a tala noa istinaan matu e kalesia. E le fia le whaife au. E le fia i suinga i wa sau whaife au whai. I nisi o mea i tonu o le kalesia. I tapua inga. Ai mesele tu i whafo ngā luenga. Ma o le frustration la Feanu. Ma lona le talia ina ai o nisi o mea o whai. Le lava o tau ave tau lava i a te sema lua fesfu. O i nao mātou o mai whai mātou whata i ta ingo o mea o tala o kisimas. Ai te iau mātou ta noa ai atalo whai mailana fasiri. Fasiri sao mea Feanu i ata. Pe se ao te sui ai mea ua umon whata atia e le isi whai whiau. Pe iei se le ango mea na whaia e stoi ina. Le ala whata ulan tala ia se unga. O i nāna manino ai
O le mea tonu lava lea o loo whaafatu ulu le mawhau Feanu. Ma tau whetoi ai lana ngā luenga. E le aele o fia lona manatu ina i swinga i o whai. O le vaai o Feanu, molo tausi le fia. She is loyal. Kasi nā wingo Feanu o te loe e mati le tila. She is very loyal. E wha maonu. She was loyal to Seunga Matupe. She was loyal i awa onga ma whainga sa ta iala ai le ngā luenga Sandringham ma nātou tāpua inga i lalo taita inga al tamai a Seunga. O te le tio foi la ia i lona loyalty lea. Ma o le manatu Feanu o swinga i o te whaia. E le pa ia. E le tusai mal fina ngalo le tua. Pe on whata atia e le sunga to ina. Ma e le taria ina i e Feanu. I le mawhau Feanu. Swinga sa o whaia. Ia no ata lea e le asol nā. Ia ma utali atu ia Feanu. Wau fo ia utali ni fisili whapea. O te whaunga aina le tele oala ngā upu ia ma si mai nai whaitau tuspa ia. Tani tonu e whaingo fi ai. Ia no ata lea mo whaiatu ia Feanu. A tonu e sao lava o manatu ma se langono ia te oe. A e upu masani e si o tātou atunu. O le fuata ma lona lou. Ma ia e manatua foi Feanu. O le tasi o wha moe nā fio mai a Iesu. Le entau tino Iesu. E le isau e wha lea o ngā tūlafonu. Ai wha taunu. E wha pēnā fo ni mā ngā luenga mperise e lau talare ia Feanu. Ma te leo mai e ta lepe mea wa umba o na whaim wha tā tia lisi whai whiau. Ai wha taunu uma tā pena nisi awala. E wha le lea tini nai le ngā luenga. Sa tau ti ngā ili whai whiau. Ia ma tunga Seunga Matupe. Ai mese le kalesia. E le ngatala le tūwhafu. Al tapo inga. Watu lea Feanu. Nā e te whaalongo i la unga tia kono. E ei teimi sui ei whai. Ai tū mau whaavai. Ma te re o, lea tū mau whaavai. Sandringham na sunga ia Seunga Matupe. A ona i swinga. Whaale lei a tire ringa lu. O na ata leo Feanu. Ata lea ma tu i mailo lima. Ai lei san talan whai mai. So I assume I had answered her question. O leo o talia lan fisiri. Ai a matale au ngā sāli lua olu tastas. Lua fisuta. Ai wha maa vai mai loa. O i nāno i loa. E leo malia le loto Feanu. I la tali lea nā batu iai. Ia. Mātou ngā lua lea. Ia māna ia. Tu mai a mātou ia la iti o tu mātou e malolo. O tala tsua lava e tau wha atai. O na mātou ngā lua lea. The longer I got to know Feanu, the more I understood her. Mono winga. O Feanu, she is black and white. I mea uma. Leila utala masa. She knows only right and wrong. There's no grey area in the middle. You're either right or you're wrong. Yoi. E pa ia pele pa ia. O inano mana malama le. Ah, lera wo malama ya Feanu. E alun ma fa malolonga le masino November luaf sulim. Il tol masi. O solonga le yan maftanga ma Feanu. Ma wo va ia. Wo ia na swinga lo na mafau fau. E tau ta anga i mai mele o tau fai foi ma un perise ia. E fa lau tele le ta po inga man manuia le kalesia. Ai mate ola o fia la wo i swinga le. Ai o tanton. Na ma fu swinga ia. Ono le tele so soania matamea. Ya Feanu. Wa o matamea. E selenga lue malosi. Lango i me fai ya ma ua ma perise. Yoi. Ai e fautua i ei matamea ma tau wha malosi au iei. Tau sui eilo na mafafo. O leisi mea. O te tono le tua laloa sion tua ngane leo matafeo. Tau tafa. Wa matafeo ma Feanu ma whaelonga temin mata ngui. Ta silea vaenga e sere fia ngā lue. Ai foi o tua lalo iei. Po la mo fa pela ilo na mafafo fai fia. Paula wal mea mai lo. Ma te tau nuu mai le. Foi bani ma malolonga lua surun. O Feanu foi. E se asa sau lotu foi ngai lau leo. Ai le i o le. Lua surun. Ai o la surun.
o te lo vai mo mai tonu le tai au po la stona malulu sau lotu le au le lotu talo le po maftanga talo le kalesia o ina no vai a wa ia te o le Feanu tuai le mato felo yo e fai o le hotel o lantala noa ma tala noa ma ele i masani e fo i wole vole tu e fapia a le hotel o lantala noa na ta talo fo le hotel o lantala e o mai tau sanga le te nei na ya november wa umman mato fa umman mato o le mo tau sanga se tu e amata tau sanga ele misi se o le Feanu na ala na misi po malanga po ngas al meu o ia o fa umi ai man tal o ta sile tanga talo umi le mato o le te lo ai makti a kono e tu lo fa dunga o te fa lo oi ia ai o Feanu e talo sia mai lava tangata uma lava ele ai se vai pa no ele o ia lan talo sa po le fa fetai po le fa tu senga po man on e tu sa le lele umi i le talo sanga Feanu o le amisia le fita te talo al mato e kalesia il mato fono talo o Feanu e tu atolo na loto i se mea e fa mauni mato toa ia ilo na manos pian bon mamata mea tau tia le fa mauni o Feanu mata mea e lango ino le manga luenga mperise le fa mauni ia te maua i le solo muli Feanu i le tapua inga tautua lotu tautua ino maftanga ese mai maliu Feanu le fato atu lava le tofi o le failau tusi o le maftanga tina centering game i tau sanga le tele e tau ave mai lava o lai ngase se i o na whaiu i a te sema e wha maoni Feanu matoanga i lau fai pese ia nau o tus wha longo e le ia Feanu ioe soprano ma losi telo na leo a le ita i o Feanu lau tala pe a maua lalo le ki le ta il piano e fo fai ma si lunga pese a fo yo le si lunga le ki o le leo tele atili na le leo Feanu se i longa lavo o tau le fa Feanu na o ia ra la lai fia ro fo na ki tonu ana e kai de la yo fia lango i tau mo fainga lau talvo e ui le toi fai a nga sa fia lango i me al fanau mi se nga luenga al fa le io meto tino lau lotu se ngata fia le lotu fia i take part i vaenga lotu e tuai lon tu stangata i luna e ofo mai Feanu wa o dia la tu e fai na o tau fa fonga ia Feanu toi hal tau sanga nei fa u Feanu la o ngatu spa ia malua o le tangata su le e moni tala mata mea e ula i matou ti akono i le alu si tina a Feanu ta te nau fia i loa tini le tua me fuina ele ona sau wao matu kopi o launga o isi teimi o tfau la mea vea u me tiaru siaki po sao mena te launga mai na alu lo le ang tus pa ia ma fa tiaru siaki po sao me te launga alona nau lea to be closer to God so she took up Bible studies with the Malua Bible School alu Feanu le Bibles i langa vasenga e alu ama ave se me faile tia vasenga wa fu Feanu fia bake she loves to make that cook and buy bla le tau yo maisia manga pulingi fia e bake ai alu ave ele ngato me faile tia vasenga ai ave fo ma me ave le o i falo fai fia ana nga luenga ia ele misi ona fai pe a pa wale me tau fano no fai au o tau le uma se vasenga le fisili so o Feanu i to tonu o vasenga le sunga Josefa o ia la vale stangata te le fisili a Feanu i vasenga o ta fisili fia Feanu e lango i po kalame le kalesia me se po klam so fu malolo ina man tanga luenga onga
whaonga I lon to mai whawhai a onga I le mātou pōkalami. O Feanu mata mea. O nisine I o a inga e sele tausi whaiwhiau. O Feanu mata mea manisi o a inga o mato e kare siele misi tōna I a sātaru māmai. E na umalon mawha mālong, mātāru sangalo. Tā ofi. Wa le mwhaion whao ngā e a lofo fo I le sosia mata māo ainga. Tā ofi umale. Ai toa e a Feanu ma, e le mwhai tā whiu whai atu ia. Ia, o mawhtāru sangalon peris, whamoro mo le Feanu. Mata mea. A pā whai nei titi mai. Nora nao maa ua. Mai wale lei, ai o le sasoi, o ta si mai ulo wa whaafuru ina la po. Wa o le mana malama, pe ia Feanu po le arfa o nganga Feanu le tala le whaia. E mi mita ia ia le kuka, sauronga mai ana o kuka kunga ia. Oi, alo teilo, o mata mea malan whanau lai kuka. Oi, ai sau ia mori mai ma mi mita mai. E mi mita fo ilana whai pai malan whai puringi lana o tala tuai. Alo teilo, o lewa na tele to e whaia. Ai whai mai ia, lei oa, o loi lisi asu. Sau mo mori mai le pai. Awa mu. O whai, ah, mau mai pai mu mo fai fiao. Alo fa me. Se le tamalo tino a o. Ala o tua ia tino a le mu le pai. A wale fai ma o ia fai mai fai pai fai fiao. Tino a pa fitai o tu atu fe nan ta ni ia oi. To anga fai mai pai fai fiao. A le mau tangata le fo fiao. E le na sau fai mai. E le na sau me fai mai. E se lo au le lei. Mai ma nei o lo fai tino, le vengi ma nei o ala fau. E ta o tua isi au lotu ia. Ha, e le tau singa o e la lotu sendi em. Koe vai an tale, e fai mai. E mi mita I la fial, ma atili anu e sao e mamea ai. Ma lana fai fiau. Ia I loa I tangata, o la e tau si le nei e sendi em, lana fai fiau. Ai a sao la isa so e vatu ana ulo mana ipu. Fai mai, o man fao ngā tau maftanga. Fau ti oe. O foi palangi e toru ana ainga le aso. A featuna se fulu tau whao nganga le sotia ma ta mau ainga le te au mai ia na ata le mwhai mai tu lo so na ai we la po o whai ati sole e whawhanga le whai e puta ma mai whai mai au le lei ai toi whai tiu ia na halua le mata o hana ia anga le ele le mwhai na ngalo o Feanu a whai atu sa ngā mea le mai la tasi ai alu Feanu I mai le sifulu o le fai me siri ma le fai me lele. E talitonu Feanu o ia e mativa, o wale tala Feanu, o le teimi mativa, e pion sao loa ia matamea. Teimi nā le atua, e wha popo le oa matamau ainga ia te ia. E reise, o le ngana tau ave Feanu, e reise mea o te mativa ai. O au, e ia o kola, pe o le kola lea, e lan pae ma lanu ururi, ma le kola mu, ma le ofu mu. Sau lo Feanu I loa le whaila o kola. Oi. Halu whata. A tau ngatai o ofu e tai se lamon tupu. Whai malala lanu nai le iai. Watu lai e uma lanu. Ia ai anu whai a Paris. La te iwa tū ma se lanu mea mata. O I lesi masina lanu piniki. O lanu moana. O lanu e se ma ia atoa lava lau seki. Ia. Ia le tala urungia fo ine whai a le pōra sungofu. O isi ofu I le I whao ngā ana. A le nau e fai me siri lana fai fiau. Ya, e foi lo ofutala loa pise patele. E fai a whamantunga. O le ses, mo sau fai me, a wani to e fai le ses o me pise se kafu fungi o mila. Ai vatu le, waru foi fatau mai mai, eu vai a fai le ses na ia sume foi whamantunga. E na tangata e nau ia fai whaare le, e o alawa I la e o fai fiau, e nau fu ia le lei. A wa o te tau tino atu. Tasi le tia kono au le lei o na la e le kalesi o matamea. O ka le mānei o suti e sau mai. Matamea matupai. O tia kono na e se le te le au le lei o la suti. Ono tangata e nau. A sau luma le atua ia au le lei. Le ngate o la nāmiu.
ia ona la e sa ili so swani Feanu i lona ngase le an tala yo lungia no ai sa mo mai vai no o te aro wai hi nan sailinga ai alu sa ili ai lim fe ngaro fe fe e sa wa fa mai vai o le lua i ale smoke fish le no so ma mai oi wai hi lo ai e mana tu mai lava fe fe ala alu su e fo mbo lunga tele ya Feanu ya le soifua malola ai ria be seilo na fatu tua e pule le tua me foi le na os fonoi Feanu le utau fontele tau sanga tene foi mai marfia ona o fon o iso na sao le kalesia pe ona sao no mata mea ai ele fefes Feanu e fai se me le Moses le sao no mata mea tau pule na ave ya na no fa o la sunga toin ya ai na talia sunga toina poni ya la ufatino le nau le tina fai me le morista ngata Feanu na lu Israel le ufa mtala matamea fo i mai Feanu matu fai lo so mai Feanu petuna po le ali si me tu pe te kele ke a woti fo ta nei mata ya te le ke ja le wo sori tu langa vai le men spa vai ile ri Yesu Kristo Israel le wo vai o mata o fatu tua mo ta tonu wa tiri ai no fiadu nga lang ia antara na 2019 April 18 ya le fatu a Feanu o tangata e te fatu saina le fine le tusi le no feita wina le mai le puna toto sulu tau sango sa ini se so swan ai nai umai lava ya Yesu lan sai dingam fai mai ya fai te pa ya tu tau lava o lono pitofu no mano lo ai le o ina ana to sa ili e Feanu ia mau tali mai le tu lo wafine o lo fatu tu o e mano lo ai ina halu ia o man manuia mai e mano lo i lo mai tinga ya le wole alu Feanu lo na fale masani ia mata be marfana a le walu sa o lava le fale o umana ta pena i lo na tua le uvala au mai lo na li fa ola ia Feanu ya ona le ia marfa maun u fale mai le fi o lo wali ne ia la to malo lo ia la to nga luenga tinga a wa foi o la to nga luenga e muli ia te la to moni lava la unga sunga au nese le pola so fua pa mai o Feanu e fa mauni lo na vala wina mai e fa nga tau de taimi o lo na vala wina pa manuia le tua matamea i la to el tamam pa mafana ina pero loto marfanau ai meset pa io ai ngalua talo pea ia manuia le fainga malanga Feanu ilana se te pane ma vai le matango fie o fofonga lona ali wa levo na nau iai amen la dato pasana tu do mo le tu e ale tanto tasa tanto po matata le tu la tua lo mato tama o leo lo a fio i lunga i le langi a toa malalo nei o le tua o le alofa ma le alofa muti vale o malava la o fio o le tua na faya i matou a e mamanu ina lo matou o la i le matanga o fie ma le manuia o la o fio lava e te taimua ma e muli lo matou o la i mea uma matou te ia o le alava foi le lolonto o tinga matou te o iai e iai fatasi ma la o fio a wao o eo le tama fa mafana o matou pa fetaia lo wanga le lei mo lo alofa ya matou e ala i lau tau singa nga le lei lo matou wola ya so uma
tamao a inga ese ma le manuia e te foa i mai ia i mātou. Wāwa ngāri mai o mātou te ngata, i mea uma mātou te mana na o iai. Whawhetai ro mātou tua. Ai mai se foi o le nei aso, ma le ala o lo mātou poto mai to tonu o lo malu tāpua i nei. Ai wā to e sauninga o lo mātou tina ia Feanu. Whawhetai tele mo lau mea lofan tā ua, i to tonu o le ainga, to tonu o le kāle sia, ma so se mea sa o ngā iailo na soifua. O lau mea lofa, sa ia whao ngā ma le tatau lo na soifua ngā lue. E ati a e ma tausi aile a inga, e tau tu aile fe au ma le ngā ruenga. O le tangata whātua tua, whaalango lango, ma whaamoe moe i la wafi. Nea ua e wala awina ma whaama nawa ina ana fe au i le ola nei. Whaafetai tele lo mātou tama. O itu aso e o mai ai, lau wala au. O na fōlinga lea a po ngisa loto ma nganga. O na ole whaano noa. Wa misia i le ola nei. Pei tai le ali ie. O ngā luenga le lei ma whātinonga sa whaia i le ola nei. O le tautua ma le au nanga. O mea o ngā e ui lava i na fuli tua mai ai mata te tele lava. E a vea foi o ni awa o ngā tā ua. To tonu o le a inga i le tutupua e o whanau. Ai maise le kāle sia. Mātou whawhetai lo ua lofa whaamawhanawhana. O i tu waso lava mātou te savali ai le vanu o le anto le oti o na o mea ti ngā. E iai whatasi la ua fio mai mātou e te lawe ai. Te malutia ma e whaamawhanawhana ina i mātou. Lea li ielo mātou wa tua. Whaafetai tele iau wa fionga pa ia. O le ta iala leo lo fina ngalo whaamawhanawhana mo i mātou. Mātou wala au ma whaafetai i lau fio. O no Yesu ke riso lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Le na tongi o la ina i mātou ia mātou wanga salau. A o ia lava lea, a whaato i lalo ina leonti. Ina ua e toi whaatu ina mai ma le manu ma lo ma le tuunga ma. Ia lava lea mātou te la ngona ai le mawhanawhana. Ia o mai le oti na ua mātou i loa. Te ngata whaatua tua uma i la ua fio. Toi whaatu tu ina mai le tuunga mau ma le oti o lātou wanganga. Ia i la ua fio le vi inga ma tu mawai e whaavawa. Awa mātou wala au le atua. Wha ma ngalo mai mātou tangata ngasal. Ia o mai wha no noanga. Ia o mai foi le onti ia i mātou. Ona langona leo lo mātou popole ma le atu wala. Fōlinga wa le aiso mātou wha atua wa umana e awa o ina ai i mātou. Wha ma ngalo i mātou lo mātou ta maa. Ilo mātou le tutu mau i la ua fio i le te do tei. Ua le ai se awa noa. Mātou te tā pena i na ilo mātou wola e whetai a i mawhaingita ma whawhitau. Mātou tu i na antu i au luma le soifua o lo mātou tinane. O anio na wha le tonu. O a lava. Se mea na ela ai la na tautua ma le au nanga i la ua fio. Ia e wha ma ngalo ia te ia. Ia wina atu ia lau au na tafi mala la na whainga malanga. Lea li ielo mātou atua. Mātou ta talo ma wala au. Le nei aso. Toi taimi o to toi o le tinai lungo o le nei whonga ele. Fua nga uma mātou talo se ia o ina tu ina ifo lo na tino i le tuunga maa.
ia e whātaunu uina mea uma. Aru wantu ia lau au na ma le manuia. Ia iai pea lo wanganga whaamawhanawhana, ta māia mā ta mea, o le whanau, o whanau. O le pa ia i a inga, o lau au na ia whiantu na ima perise, whapea le ka le sia. Ai maiso i lato uma na au iai, le tau singa ma le tau tua le neitina, ia iai lo wanganga whaamawhanawhana lo mātou watua. Ia mātou te talo i lawa fio, ia o ngalo na soifua, i mea o ngā na sasai na mai, ia whai pea lea, maala e whaatupula ia i pea, ia le fia o le whanau ma le ainga e tautua, e pei foi o na sa ia whai. Mātou te talo ma wala aulo mātou te mā. Ia anga lei, mātou te mātou ina, a foi, fi tau le soifua o whianga iai, pa iatua wa awanga le lei, ia ave seina ti ngā mamai, ia maua le malos. Se taimi o mātou whalongolongo i lau fina ngalo mai mo i mātou. Se upu wha mawhanawhana, e whaala e awina ai le ta māma le whanau, le ainga ma le ikale sia ma i mātou La unga la wa fio ai o mātou whalolongo ma le manino, i lau feta lai mai. Mātou ta talo ia lo mātou watua. Atasi ai ma le tele o te talo lilo i to tonu i o mātou loto. Leli ie whaia lo fina ngalo, ai aua lava o no so mātou whaatau ana. Ua mātou wole ma wala au e ala lava ia Yesu lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Amen. O le a tātou pe pese i le atua, i le pese se lau 5 spun maltasi. Se lau 5 spun maltasi le pese, tātou te pe pese ai.
O le launga i le swafa mamalo o le atua le tamā. Le atua le alo. Ma le atua le ngangsa. Amen. Ua maua le matua o le launga mai le tusi na tātou whaitauina. A mosa lona mata upo e fitu. Ua whiriwhiria ina se vaenga o le whai upo e se fulu ma le whā. Ma le se fulu ma le lima. Whaafonga o le auto e whaitauina. O te lea se perofeta unei. O te lea se ata lii foi o se perofeta. A o le whanga manu au ma le ngalue i suka moru. A ua vea au e le lii sa o muli muli le lafu maa moe. Ma ua whapea mai le lii a tia. Aluia. Ina e vavalo i lo nuu o Israel. I am no prophet, nor a prophet's son, but I am a herdsman and a dresser of sycamore trees. And the Lord took me from following the flock. And the Lord said to me, go, prophesy to my people Israel. I've chosen as our main text for our sermon Amos chapter 7, part of verse 14 and 15. Ale manatu au tuo le nei aso, e tusa ai ma le whaasinonga le tātou tusi whaitau aso. A mosa o se leo leo loto maulano. A mosa o se leo leo loto maulano. The theme assigned for us today, according to the English IBRA lectionary, is Amos, a humble shepherd. This week, starting from Sunday just gone, the IBRA lectionary wants us to look at some of the important figures in the Bible and learn from them as role models. Those of whom were called by God for a purpose, and they listened and obeyed through faith. Today we're here to continue something we started on Monday. That is to remember and celebrate the life of Feanu Feanu. And as part of the healing process, we're here to share and reminisce on the many great deeds and the beautiful personality that God blessed her with. You see, this makes her our role model too. On Monday night, we all left the family service with all sorts of lessons of Feanu's humble and faith-filled life. Her love and her kindness and her fearlessness of speaking up to injustice connects Feanu to our Bible reading today. Today is about a humble shepherd named Amos. Amos was an Old Testament prophet who spoke for God. Even though things looked good on the outside for his country, Amos warned the people to change because they were not doing well spiritually. You see, Feanu, like Amos, understood that being humble and following God's rules is very important. She showed strength in quietly doing what God wanted, much like a shepherd who had a big message to tell everyone. Yet, in our Bible reading, there's another man named Amaziah who thought he could make his own rules instead of listening to God. You see, there are many Amaziahs. I even have some sitting here today. Those who say they're spiritual but not religious, meaning they follow their own way instead of God's way. You see, Feanu knew it's not good to ignore God's rules.
Amos warned about the bad things that happen when we don't follow God. Feanu chose to follow God's rules and not her own. And that's why she lived a beautiful and good life. So as we remember Feanu today, let's try to be like Amos, listening to God and telling others about it. Feanu didn't become famous for doing big things. She was known for listening to God and sharing His love with the people she cared about. Let's be like Feanu. Let's be like her and share God's love with our family and friends. So as we say goodbye to Feanu today, let's remember what we have learned from Amos and Amaziah. Let's be like Amos, listen to God and enjoy the good things God gives us. Feanu's memory teaches us to be known for our humble faith and love for others. Today we'll all remember her as a kind and faithful wife, mother, sister, who showed us how to follow God. E sile tā ua ia te a o sauninga nei. Sauninga whale a inga e peo na iaile po le aso nga fua. A o le toe sauninga fo e peo na iaile aso nei. Ai ala o na tā ua ia te. O na hele ngata o se awa noa. Whei loa iai a inga. O se awa noa e whātou whātua i se ua tu ua le malo. Ma whai langi le wholau. Ia o se awa no foi. E tātou te o mai ai e tātou te whaalongo longo i mōli mau o lona soifuanga. O ana wha o onga ma whaataita inga lelei o ona winga tau sa afia ma le tau ang whau. O mea o ngā umaia e tāo soina ai le whai ngā malanga wha wawa i tātou. O loo ola ma soifua pea. Whapena fo i se mātau whaalintau si sili i le whaasolonga o whaitaunga ma manatu o le neiwa i aso i le tus whaitau aso le kalesia. O a onga ma whaataita inga le leia i lātou na wala wina e le atua mo se wha moe whaapitoa. Whaatase ma lo lātou tali atu e tusa ma lea wala au. Ia o leo le toi tō lau ina i la tō ina nei umi ele launga. Ai o lea ngā i tonu e le tama o le ata po le tama au tū o le nei asu. O a mosa le leo mā moe loto maulana. O a mosa na soifua matupua e le aiti koa. Pea ma le sifuru maila i le itu i saute o Yerusalema. Te le iloa pena o ia le tua matamea ma le tina ia Feanu le tū leo Yerusalema. Au ina na soifua matupunga e ai a mosa. E sau mai se a inga e le taualoa. Wa mosa o le leo ma le whai whātoanga. A tu mai tātou ngana. Ma le whai popi. Au leo wa moli le fe au le lapata inga le tui matu e malo Israel. A le suia o uto wala ma toi foi le tu e tapua i Jerusalema. O le tawhianga lo uto iunga. Se fe au vai maina le longo maalia e le whaafongaanga tangata o le nu. Na talia ngatai o lato mawhauwhau a wau a mautu mea uma Israelu. Tele lo na tamau a inga. O mawalulunga o na pāma o na olo. Tō tele ana fita o mautu foi ana upenga e taua i se taua. E ala wha mawalulunga leo Israelu. Ai lunga e toi lalo i se isi awhiti. I tai o leo a manino a le maa le lenga le atua e tauala tu i lana au na a mosa. E whaatafuna ina me uma isa ako. E whaatafuna ina malu Israelu.
o te tū lai atu ma le pelu le ainga o Yeroboamu. E walo anga ma le whiau lea mai le atua, whai mai nā fuai le loto vale o Amasia le o staulanga peteli le maoto le tupu. O vai atu Amasia e tau ba lea ilona tofi o staulanga ina wa saule nei tangata mai na malo i saute wa valo i ona lau whanua. Ei uina le to e amana ia ina ai o ia e tangata. Le ala lea na ia tau mwhai e tuli e se amusa. Le tangata wa a ia ina aluia. Ina sola e se ia oe le nu o yuta ma ai lea mea ma e wa valo ai. A wha pertani el tanane. Hey, may go to Judah and earn your bread there. Ioi. E loa e upo Amasia lona ai umal matapia. Wa vanga le mawhau le tamau a inga e maua mai ni ngā luenga wha o staulanga. E ngalo e le fina ngalo le atua e aona ave e le wha mua ma le wha mamafa. E le tioa vai le ola wha le anganga i Israelu. E a fua mai ai le o staulanga. O le wha maoni lona wala uina. O pupu le loto i mea ai wha tino e ngalo i mea ai wha le anganga. Ia o le se singa le o Amasia maa musa. O Amasia e whailawa ia le mea le manao ai lona loto au Amos. E fesili le atua mo nana whasino. E wha maua lunga Amasia lan tofa o staulanga au Amosa. Ele ngalo ya te ia lon tupuanga malon whaasino manga. Te toi whaafonga fo ia na upu whai matua. O te le se perfeta. O te le se ata li foi o se perfeta. A o le whanga manua o malinga lue suka moru. A ua vea ue le li. Sa o muli le lafu maa moe. Ma ua whapea mai le li ia tia. A luia ina eva valo ilo nu o Israel. Upu e lo ai le loto maulalo Amos. Te tele o tātou e wala wina lo mos wha moe whapitoa. Te iala ia o fefete le whatawhata. Au tau au e whai mai lunga. Peita i o Amosa. Na ia langona ina lava lo na whatauwa. E ui ina ua whaapale ina e le atua i le tofi taua lo le whai ma perfeta. E na ave peala na wha ea i lona matai na wala wina o ia. E ui lau fo ina whainga tā, ma le whaingo fie le whina ngalo le atua, na fia fola ina atu ia Israelu. E na alu ama le loto tele. Alu ma le fefe. Alu ma le loto toa. Ma le tali tonunga e le tu la fo ina o ia e le atua. Wha maoni lava a mosa e le whatinunga o lona soifua walawini. Le wha longo mai mo li mau le sauninga whale a inga. I le pō le asonga fua. E mai se fo le nei tai au i mo li mau le tamai a matamea ma le sunga le whawhea ngainga i a liwa anu. E ma whai ana o whapea. O winga umalawa ia wha a mosa. Le ana muli tai ai Feanu o soifo mai. Whai mai o le tangata e le fefe e tau tala i le mea moni ma le mea saa. O le tangata e Feanu i mea lelei, e whai mea lelei, e whai mea sili. O le ia sa whai ma sili anga o lona ainga. E le i whoila na o te pe o na moli mau mata wheo. Tusa le ata au mata wheo. O voi o te le fia e wha mau ia nau pe lau e ona e vevela. Ia o leo on sa ia e wha mau. O na ola ustai tina ia Feanu. Malana moli mau, malau moli mau. O le winga le tala, o ana whautuanga. O lana tu alalo. La leo manui ai whanau. E taina nei o na uso matua ngane a inga. Moni fo ia au e pe o na moli maule tamai a mata. O Feanu na ia whaatuina se matati a fau. Le usu ngā whono le fontele. Whaatolo an tū lai e. Wha leo na manatu. Wa ilonga o le tinae, tolo na loto. E le matamule e wha leo o na manatu.
Ai nau ina ia manuia le ekalesia ia na ngā luenga. E meiseo le anga ia tui le lumana. Le ala ua fionga le tia kono matamea ma le nofo alo. Oso matua ngane pa ia ia inga na lua lau sunga le whawhenga inga liwa ana ma le whalitua ma le ekalesia. Ma whai ona o whape atu. O le tina ia whiana. O le mea lofa ma le whaamanuianga le atua mo oto. O le au le atua sa ngā lue ma le whaamaoni i ona tō whinga ma tiu te wale manuia o ainga. Whanau whapea le kalesi. Ta tonu fo o se au sa iai tā leni, sa iai tō mai ma silafia, sa tau tua ma au ai le atu. E tālo whai. Ma ta mea ma le whanau uso matua ngane a inga na lua le paia le ekalesia Sandringham. O lau lupe na wha ia ma le fui fui. Lea sa wha lele i au te roa ma le atu lau lau. Tā lofa o leo mapu mai whanua. Ua manawa le tōta mai tai ina ua wala au mai le matai sawia. Sawia ua uma au whi au. Leo malanga le tina ia Feanu i le alo le lalolagi se i wheilo ai ma mafuta atu i lona matai. Ma se i whaamanuia mai ai. Ona o lana au nanga ua mai. Mata mea. E aua e folfola. E le toi no foia le no fo Feanu. Lea sa whawhai lele ina ai le whanau. Le no foa sa fau tua ma fa tonu fo lau ai le ainga i le telo aso ma tausanga. Peitai e ui na le no foia. A o le nā wa sui tū langa ai ma fio ai ke riso le ali o le ola. O ia e nā te wha ma whana ma wha lo tele ina o tau o lo soifo pia. O ia lava wa whetalai, aua le atu vale o tō loto. Whātua tua i le atua. Whātua tua fo i a te ia. Nā te le tu ua o tō o mātu oti. E whātasi a te o tō i aso uma. E o e le ngāta. Ma o le matu pala lea ma li nganga tō o le au whātua tua. O e o lo ngā pātia. Ma tauti ngā e au auna. Tau tua ma ngā lulue ma le wha maoni. E whaia le whina ngalo le atua. Leo o whetalai mai le matai. Le au auna le ia ma le wha maoni. Olu whale maia i le fia o lo wali. Amen. Mula tlaga whawhetele i le sunga kina ora. Ia mo le whana le teatro whakanga i le tuaso. A marota pena whawhetai o le te awa le tua i a mo tātou uma. A tātou pese musla moro, musla pese a tātou pese.
ia man whanau mara ainga. Nā matarawa upole ni sa ringa ri tae au upole whaisalamo. I nā whātaritari atu e le li nā no ki tele ia e whaamaru sia fōi e ia loro. Lea o mon tātou whātaritari o lea o sāu no whetalai le tue ara rana au auna. E whaamawhana whanam whaamaru sia fōi o tō roto i le leitu asu. O Feanu, o le tangata sa whātaritari. O le tangata fōi o lewa o na nau e nofo le whane o le li i aso e tele lawa. O lea o whailo o na roto, o whala au rona atu. Au tātou, tātou i whātaritari pēr mo tātou i whunteina. Au tangata e whātaritari, o le tangata sāmiu, i whala au mai ronari, o tā pena le tātou. O le au ngāwho i nā le sāuninga mai whāpanatu, i o le saunoa le sunga perkina, o le role model. Le whai ma whātaitainga i ai tātou to i nā sāuni lea ma to i ngā tāpenanga lea. O le tangata i o mai le wala au ronari, o lo whātaritani, le teimi whaamaro si au, ma wheta lai mai ei le tua, o whaamana mai nau ngā lea. Le whaamawhanwhani na pēra o sunga mata mea, ma le whanau mai nofu, ma le pai o ai ngā rua. Ai mai se o mai masani, i ai mai se o le karisi e sentri he. I whaamanuia tere le tua, i toi teimi o te toi o sālingo le tātou tina. O le a tātou whai o le kutara. O le manuia ma le file mua la o fio le tua le tamā. O le alofo Iesu ke li soro mātua ni whaola. Ma le māwhitanga, māwhanawhana, ma la o fio ngānga paia. Kei lungo mātou ma nei ma la whanau. Nei māsu uma se io le whaapavau lau. Amen. Mackenzie Road, Mangele, Auckland. O ina o le awhai o iai le tātou sālingo. A mole tātou maftaka i tulai, a mole atu, le tino o tātou sālingo.
One, two, three, go.